Postu Saúde Waikia, Postu Administrativu Osu, iha de'it pesoál saúde na'in-rua. Postu Saúde iha Waikia, Postu Administrativu Osu, atende komunidade suku Osu Rua no suku Waikia rasik, maibé iha de'it enfermeiru ida no parteira ida, nune'e difikulta sira iha atendimentu ba pasiente sira. No rezidénsia ba médiku sira atu hela la iha, nune'e difikulta atu atende pasiente sira, liuliu iha tempu kalan no udan, tanba pesoál saúde sira hela dook husi postu saúde. Agora daudaun postu saúde Waikia ne'e rekursu na'in-rua de'it, ha'u hanesan enfermeiru ho kolega parteira ida, Amurua Makine. Depois kolega parteira ne'e kontratadu, ha'u mesak mak permanente. Preokupasaun kona-ba rekursu ne'e, ita presiza médiku, presiza médiku ida tan, kuandu ita presiza tan pesoál limpeza, se cleaner, presiza tanba ohin mai ita haree, kuandu dadeer-saan ita mai hamoos, aban ita mai fali, iha varanda ne'e ita ohin ita mai haree rasik, fali. Ne'e ita presiza tan uma ba rezidénsia ba pesoál saúde. Tanba kuandu kalan, sira telefone, kuandu tempu udan ne'e, ita mai mós susar tanba ha'u hela tiha mota sorin, depois kolega parteira hela Viqueque mak mai servisu ne'e. Jadi ami presiza loos rezidénsia para kuandu bainhira tempu kalan, kazu emerjénsia, ita bele atende imediatamente. Aleinde ne'e mós postu saúde ne'e falta fasilidade hanesan kama ba partu no mós meza no kadeira. Ita presiza, kuandu fasilidade, ita iha, ita haree presiza tama kama zinc, kama partus la iha. Depois ita presiza tan kadeira, kadeira ba iha pasiente sira atu, depois ba tan iha meza, meza konsultasaun ne'e. Durante ita halo, sira husi SSM mai, sira husi sentru mós mai, ita hato'o pedidu tiha ona, pedidu ita halo tiha ona. Pedidu ita halo tiha ona, sira hein de'it, depois mak to'o agora mak seidauk iha, seidauk iha resposta. Postu Saúde Waikia halo atendimentu ba komunidade 3000 resin iha suku Osu Rua no Waikia. Romualdo Neves, Longuinhos Reis, GMN.